Halo semuanya, welcome to my channel Erik Hikmata Vlog. Video kali ini gue coba suara knalpot CLD Monster Racing nih. Mantep banget. Pipanya itu Akrapopit dan selencernya CLD Monster di motor MX King tentunya. Buat kalian jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe ya. Oke, itu dia tadi suara knalpot CLD Monster di motor MX King. Mantep banget, peres banget. Buat kalian jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe ya.